itu sudah bertahun-tahun. 咳嗽的病是已经 Sampai saya tulis 好多年了。 ke dokter spesialis, ke dokter umum, 家庭科医师去了， terus apa 专科医师也去了， ini apa herbal ya, 然后草 sampai 药 pernah sama bu saya dikasih arak, 也有吃过一种酒， tapi tetap batuknya 药酒， kencur itu sampai habis berkilo-kilo ya. 然后一 Tapi 年的 tetap 那个草药我也有 sendiri 吃， ini kayaknya nggak ada habisnya. 但是问题还是一直造成这个痰。 Satu hari saya ke teman saya, 有一天我到朋友的地方去玩， teman saya itu sudah jadi pasien di 我的朋友是一个 di BC. 在健美中心的一个病患，我的朋友常常被调整， Akhirnya saya ikut. 这个朋友就 Ikut waktu itu 要我 di 一起过来， terapi sama Belajar调整。 Ibu Ongko. 当时就翁国夫人帮我调 Habis 整， di terapi saya merasa kok enak ya, kok lega ya. 做了第一次的调 Rasanya 整， kayak 有一 ada 点 yang 轻松， apa ya, 我的喉咙 lubang gitu langsung enak gitu, plong. 好像很轻松， Ini kok 好像没有什么障 kok 碍。 enak badan dipegang tuh. Gitu. Terus 其实他也 akhirnya 只是摸了，轻轻的摸。 sama Bu Ongko dibilangin, ini ada 后来翁国夫人跟我说， kamu coba 我们近期要开一个， bisa 初中级班， sendiri juga bisa 你如果参 melatih 加 orang lain. 以后，你就可以自己做调整，也可以帮别人。我 Saya 就报 ikut 名， waktu buka kelas ini, buka apa, buka cakra, itu saya nggak merasakan apa-apa, 就报名 cuma 了。 hangat. 老师帮我开些道 Cuman 的时 saya 候， merasa 我没有什么其他的特别的感觉，只是有一点 Terus 热一热。 saya apa? Saya waktu itu sudah nggak jadi pasien karena sudah bisa ini sudah 中 buka 级 cakra 班我学了， terapi 我 diri 就没有 sendiri. 到调整站被调 Jadi 整， saya 因为我可以自己 terapi 做 aja, 调整。 terapi, pokoknya rajin terapi lah ke 我 saya. 自己能做，我就 Itu saya merasa 自己做， enak. 然后我到调整站时 Biasanya 我 itu 帮 kalau 人家 sudah 调整。 batuk itu apa ya? Nggak mari-mari, maksudnya itu terus gitu. 我的问题，如果我 Sampai kalau ini 一 selama 咳嗽，它就不会停。 terus itu kalau batuk itu keluar mending. 我每次调整，自己调整单位处那个稠稠的 Kalau 痰， disiram air itu 那个痰 berkayu-kayu itu 吐出来的痰，我用水洒了很多水，它还是不 tapi 洒不走 akhirnya。ini 就是那 sekarang 么 saya 稠。 sudah merasa enak, maksudnya lega ya masih batuk sedikit tapi 现在 tidak kayak 我偶尔 dulu. 还会咳嗽， Terima 可是不 kasih 像以前。 biologi. 现在我轻松的做， Luar biasa. Terus nama saya ini terapi, tetangga saya itu kan 然后有我的邻居， telinganya itu berdengung. 我的邻居 Itu sudah ke dokter耳朵会响 setiap bulan. 耳朵 Itu 会 mesti 响 ke，dokter minum obat. 去了医生看，医生给他药， Habis obat 吃了 dengung 药， lagi. 吃了药还会听到哦，左边也会听到， Terus 左边耳朵 saya 也会 tawarkan 听到， coba saya terapi. Terapi 我就帮他调整 telinganya, C7 telinga, 7号还有耳 terus 朵， sama ini apa C5. 然后5号的穴道， Dia merasakan panas. 他感觉 Panas 到有一 itu 点 kan 发 saya 热， kan dua telinga ya. Itu yang bermasalah itu panas. Panas tapi dia diem aja. Tapi terus habis itu besoknya dia bilang 2个耳朵我就给他调，都给他调 jadi 整。 dia merasa 有问题的耳朵就比较发热。 itu terus Ke pokoknya Tian- saya kalau habis pulang dari 隔天看到他，他说 sudah nunggu di rumah 有一点舒服， minta diterapi. 所以我 Saya terapi 去了 4 调 kali 整站回来， sembuh 那 sampai 个 sekarang. 邻居就等我，等我，哎，你要帮我再继续调整，我就再调整 Terus 一 ada 下。 lagi pengalaman Tahu saya Cynthia好像他没有 waktu di kerjaan, teman Izin saya hao了 itu 那个症状 sakit vertigo, kumat. 我有另外一个朋友，他是有晕眩， Mumet, 有晕 muter, 眩的时候他就 sampai glosor. 就不 Saya 能 coba 动， saya tawarkan di 整 kerjaan, 天都不敢出 kadang 来。 mau dah. Terus gak 他 kuat. 有时候就在地 Ayo, 板 gak 上， mau kerja, wis 因为 terapi. 看到整个世界好像要 Saya terapi. Tapi dia itu orangnya 要转 sebenarnya
那个朋友是很现实。 Tapi sama saya 我问他， saking nggak 他 kuatnya 会帮你调整， saya 他不相 terapi 信。 seluruh kepala. Dia tiduran, saya 那 sampai 一 dia 天，因为 tidur 他发作的时候 Habis 很难 itu 受了，我就帮他调整，大概1个小时， dia 然 bangun, 后他睡着， kok wis gak mumet ya? 睡着醒过来，哎，他看好像没有刚刚的 Tapi dia gak anu, 那 kan 个 nggak 很 mengalami 厉害 gitu, 的那 kayak 个晕， ketepaan balik. Tapi akhirnya dia bilang gini, ya wes besok aku terapi mana ya? 可是他不肯承认。 Ya, 我给他 waktu 调整， istirahat saya terapi 他 lagi 只是说现在好像有一点 seluruh 不 kepala 会那么晕。 sama apa saya tambahin jantung 我问他， jantung sama 他说还要。 C4. Nah, setelah itu sampai sekarang nggak pernah kambuh. 头部还有那个4号， Tapi dia tetap nggak 到现在 ngaku. 我问他 Nggak ngaku, 没有再 sekarang 发作 dia 了， biarin aja. 没有再发 Terus 作了。 ada lagi teman saya, kakak saya. Kakak saya itu kan 但是那个好像有一 operasi 点， pernah operasi 他就不太 new. 肯承认这个长生血帮他医好。 Setelah operasi 我也无所谓。 dia mudah lelah. Jadi kan penjahit ya. Jadi kalau anu kan harus butuh duduk lama gitu. 这个另外一 Nah, 个 itu 个 dia 案， nggak kuat. 他常 Setelah 常 saya ikut ini, 裁 saya 缝衣 coba 服， terapi. 如果 Saya 做 terapi, 做长时间，他就 ada 会 juga 腰部很 intervensi 痛。 ya. Saya terapi apa? 这位病患他也有高血压， jantung, 所以我就给他做 kepala, 心脏4号， kepala ya. 还有头部7号，还有 Ginjalnya 环部 juga。saya terapi. Hampir semua saya terapi ini dia juga ada masalah lambung. 他也有 Saya terapi 胃痛， dia kalau 所以 sudah habis saya terapi 1主要 jam 的器官都给他做调整， tidur enak. 大概有1个小时， Terus dia merasa kayak orang nggak sakit. 然后他会睡着， Bangun itu ya enak. 睡觉的时 Makanya dia itu 候 senang. 醒过来，他说：“ Kalau 哎， saya terapi 我现在好像身 itu 体比 dia 较轻 merasa 松。 segar. Pagi gitu merasa segar. Jahit 睡 juga 醒之后好像 bisa 精神很好， apa, lama. 裁缝衣服好像他也可以做得比较久，以前是很 Saya 受 merasa 罪。 aduh longitologi memang benar-benar luar biasa gitu. 我认为这个长生血很真的很棒。 Ini sekarang kakak saya juga sudah merasa sangat 哦，那个是我的姐姐， sangat ini ya apa 现在我的姐姐感觉到 sangat banyak perubahan 已经很多 lebih 的好 baik. 转， Ya begitu pengalaman saya. 就这样。 Terima kasih.